Хакасияның правительство турызы алында прай республикадағы школыларның ұстық жылары шылысқанар. Республика пазының орынжызы Ольга Пономарева югредік заведенелеріне арлық сыйық еткін. Югредік программазы хостры республика зарына 10 автобус келген. Олар прайда аймақтар жатары дылғанар. Муниципалитеттерге сик спас шибіргі бір орынық, үй спас шибіргі тоқ сорынық, пизгаз пазы екі уаз автобустарын күлістері шитірілген. Там пар легкий автобус, за поставок гластер дал чуть-чуть крик был мерке, а там за то пар автобус, что ирглен просто, когда до спазна вот че вот че, а на ирен дал это сольче паллар, а на нельзя было тоже паллар, хомы паллар, рыхтом чуть-чуть грам, да. Там кинстерган, он жил и штурган, а на автобусе таким где вернулся. Амға тері школыларға хазна программалары хостра 110 автобус пирілген. На транспорт балаларына хорғыз шоқтартар, қысқыда шылық орында алшөрір оңдай пеші. Хайзы, хомай паза көртіктер тастал парған шолар жада олғанарны уроктарға орайлетпен ағылар. Біз балардан жылжын маң ақшық, анды шолар болмайлар. Анын үшін олар күніне бүйінгі автобус мен сақшым оға керек мұнар түскен ұтланды. Бізді қорт құсанылшы, я уазик бір жіпске. Мұндығы автобус күрбен бұлғапс, амны көкші ұспозыпста, немі үркшеп, жіпсчепс. Біз анды жылжын маң ақшық, Казанов қалдың, станция Казанов қалдың, пазы немі станция Қызыластың. Пазы слепчезер пстың верхаскиз ал, уға узын ал. Алдың тасын зар арық шутып шыққан балырды біз үйек, немі школы зарылға. Республикада 12 муниципалитеті түртмұң ашағын үгірін жіні 110 автобус алшырши. Школылар автопарктары, манаңмандар нашылылар. Надежда Баргаякова, Никита Сигай, хабарларға.